Gunnas dá go bh chóirde is mise Owen P agus siúd é leabhar-mheas sreathan in innim léabhar-mheasna leabhar agus ní leabhar atá le léabhar-mheas go an tafann seo ach an ceann orda seo Seachtain is furlína nó nuachtáin gaige a bhíon saor gach céadaoin leis an Irish Independent agus íireach orm é seo a léabhar-mheas bliain nó cúpla bliain hin mar sin bhartaí is é dhéanamh mar sin siúmid ach agus an fá thorlíonn ghfuil alt fuam ann sin an fá go bhrisil am é cheannach agus sin an chéadúir go bhrisil am é chur fé léabhar-mheas ó hin mar sin beidir nach rud ionadathach agus do bhór go raibh alt fuam an chur is alt eile thuciú faoi na Gaeilge mar bhí a go margaíocht bhí mar na Gaeilge freisin mar sin beidir nach bhfuil an tagráin seo umlan ionadaíoch ar an rud bhíon san ag an ná. Ach ar an géad leathanach tá pictúr de léach-pelle na huairde tá dúirtar is creibh na haireann tas na clubanna Sóisiúr Bhuachan Daithí ó Clúbháin, David Clifford. Agus an sin tá scéal ar clúdach an íochtán. Is ó tá beag an íon ró chléanna sna hailte leis scéalt a bhain leis an Gaeilge sin é mar bhíon sna meán Gaeilge fearíir. Tuige mé ach ní me chotáach sin leis a chuad sin gur chóir me clúdach ar leid ach sin gur chóir me scéalta eile an freisin. Tá cogan na maní seolinge agus nícap chun album heolinn 53 agus tá si trééis scéal a chuma ar bhealach agus cinálíonn tuairta fiscail teannas idir na bhain nó nu ní teannas ach go cogan na maní an rud nachfuil an ar rir ach tá masú leis na scéalta sin. Sin tá ifigach níú Gaeilge ceappa ag aglas na haireann, ní is go maní sin rud is spéisiúla. An sin tá cupúd fina Gaeilge an sin. Rud atá sumna go mór an rud na irid fógraí atá agus irid fógraí atá. Sin go a bhhaidís má fógraí an inmh inis de bhór na bhórálachas déine tháigisteach nach na danga figiúla ach beidir go sé lehanach sa rud seo nó ag mar sin a bheith 6, 7, 8 lehanach ach caithfidh go leat den ábhar caithfidh gur fógraí leat den ábhar leathnach umláin amháin an sin sábháil níos é sábháil airgid trí níos slúfain in úsáid. Féis go é. Is rud tráchtáil é seo ní aon si deonta san éachar dá bhéad fhí teachlaí céile le drám eile agus nuachtáin nuainteanna nuachtainna na drám na maithe eile an bhéad fhí tóris go agus an rud seo a chumas scú ar bhealach éigen. Sílim go meis sé ionach dá meach réim sin níos lethe altán dá meach níos má de haachs na hailt. Ach is rud tráchtála é seo a chuirtar amach mar sin ní beidir nach chuirdaing bheith gearan chomór sin faoi tá altaigh daithí ó sé an atá go deas faoi de ruúin na bliana tá alt fumsa agus an ceann tá sé dúmar sin seo ach taréis sem bheith YouTube is réalta telefíse inis mé. Ní dúir mé sin agus tábann seo ceist spéisiúil faoin tlí gur sais ceann tedal agur thóiríoch atá sin sais cumann siad ceann tedal eolascúil gur rud é seo a dúrach leis simú nó achuimar aana bhar nált a níidir nachchuin na cóirí cainte an mar sin tá sé ceart ach sé bhí sin sa chlór telefíse sin an cló mór atá an telefíse go leir. An sin tá síimsa tá rudí faoi cúpla leabhar, léthóireoga, stíl na seachtainna, clús na seachtainna, súil na seachtainna. Sin tá cúpla alt le gráine amach le bhain, rud faoi rún aflíana agus an sin ceann faoi ar cúil. Tá ceart ag na páistí tá David ina thóir réalta. Tá folklórín an sios an siúd, tá rud snasta glóir an legan amach atá gin Independent. Dóir an chúis mó nach gaim an rud seo ná de bhórgad agan siú leis Independent, agus is fualam an Independent, is fualam an dearchas leis politúil atá có agus cá mór atá siad ar thaobh drama na áirithe dermid. Ach ríist sé nasca gach céadaoin san Independent. Tá rudí spéisiúla stigán beidir a ríis beidir nach rud an díoch mar an fágur riisiúla mé an nuair seo ná de bhór go raibh rud éigen agamán agus an sin chós rud éigen eile ann. Ach sin éon scéal is tócha. Slán tá lína chuirde má tá mula bud féin de alt gháil éiscint ar seo chuirgí thugam é. Slán tá líon.